Di Indonesia, mitos burung gagak hitam memiliki nuansa misteri dan sering dikaitkan dengan hal-hal gaib atau pertanda buruk. Beberapa daerah mempercayai bahwa kehadiran burung gagak hitam yang terbang di atas rumah atau hinggap di dekat rumah seseorang bisa menjadi tanda bahwa akan ada kematian atau musibah yang menimpa penghuni rumah tersebut. Selain itu, suara burung gagak yang terdengar di malam hari juga sering dianggap sebagai pertanda akan datangnya kejadian yang tidak menyenangkan. Mitos ini mencerminkan betapa kuatnya hubungan antara masyarakat Indonesia dengan alam sekitarnya, serta cara mereka menafsirkan tanda-tanda dari alam sebagai bagian dari kehidupan sehari-hari.